Tribunál deklara suspeitu LM hetan liberdade tanba la iha mandadu husi tribunál. Juís Administradór Tribunál Distritál Dili hateten, bainhira autoridade seguransa atu halo buska ba aktu urjente ruma, tenke iha mandadu ruma husi tribunál. Afonso Carmona haktuir, kaer ema iha flagrante delitu, tenke haree ho matan no tenke iha mandadu detensaun. Ita atu halo buska iha aktu urjente, bele halo. Maibé tenke ser relata ba Ministériu Públiku, para Ministériu enkomenda mai para juís homologa, validasaun, ne'e regra. Depois ita tama ema nia uma kan tenke ho autorizasaun judisiál. Entaun, kalau karik fora husi ne'e kan, ita dehan ilegál ne'e. Entaun, ne'e mak ha'u dehan tribunál nia desizaun, ha'u labele komentar, mak ita dehan de'it regra karik halo buat ruma la tuir regra, entaun kan ilegál ne'e. Entaun ilegál saida konsekuénsia, konsekuénsia tenke ser, karik ema ruma, ema halo detensaun, tenke ser liberta. Lei dehan iha aktu 12 horas atu halo identifikasaun. Loos ne'e. Mas identifikasaun ho dignu, loos ne'e. Dignu, ou ka tratamentu ema ho urbanidade, por ezemplu, barak akontese kazu de polísia ne'ebá, sira 12 horas ne'e, la'ós sira identifika, sira suluan tiha ema. Dala barak sira suluan tiha ema iha prizaun ne'ebá, detensaun ne'ebá. Depois sira konta to'o oras sira, sira hasai tiha. Ida-ne'e mós problema hotu. Maibé ita liga ho situasaun ikus-ikus ne'e, ne'ebé ita ko'alia jerál de'it katak kaer ema iha flagrante delitu, oinsá. Ohin temi artigu 218 ou 209. Tenke haree ho matan. Haree ho matan. Ou duni tuir-tuir hela, i tanba sinál ruma lale. Karik fora ne'e tenke ser mandadu detensaun. Ne'e regra de'it. Kuandu tribunál deklara dehan ilegál, signifika katak mandadu detensaun la iha. Iha kuarta semana ne'e, Tribunál Distritál Dili deside liberta totál suspeitu LM, tanba tribunál konsidera buska no apreensaun ne'ebé mak parte autoridade seguransa halo ilegál. Antes ne'e, ekipa konjunta halo buska iha suspeitu LM nia rezidénsia iha Arelóis, munisípiu Likisá, konsege identifika kilat lolon tolu, pistola ida, kilat rama ida, ho munisoens rihun rua resin, ne'ebé rai hela iha suspeitu LM nia rezidénsia. Hilário Gusmão, GMN.